Karbi akhei along Dera pu akur atum arnam dok kecho sarpo, binong sarpo lapen achor arup lapen charchung charchak arnam aphan pangromponsi dovan kangpu amei padopon. Hamren MAC constituency arlo Ronghidi pu arong along pini dok kecho sarpo adovan ingpupon tanglo. Bangso dok kecho sarpo adovan along Kurusar Semingti pen chepahemphuponsi dok kecho sarpo, Dera sarpo, Longchap sarpo, Longchap riso, Longbui, Amparchung, Pidum Langso, Paklangso an aphan adan adi pipon. Lapen dovan along harlong pen kaselam along-e ke Kurusar Semingti pensi chepahemphupon. Si kangpulo Arnam kardom ke pini penap chot kalilo. Lake Diphu Dera Sarpo aphan karcho kasovai mate karkli kapheyo lake itum Karbi jutang jubat ba Karbi Honghari adhorom amei pensi nelitum pangtang pensi klem pangtang pen kadokave cherap chetu pensi nelitum dak Rongji Dera Rong angkang along nelitum dovan dilo. Bangso dovan along keso ke-un-e kove ang-ang anta urmi lapen theman arni ke langponji pusi thanpon. Pak ithailo lapen ke hanve pithu ta hanve aphu ta kapar-e. Angselo par ithailo. Lapen vomut vokan ta kachidip kachinap ave par ithailo, langthe langpong ta par ithailo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.